bakorera nonje nase chi family bono iga chikanisa abantu bakorwana boka abanyene umuntu amaite nganje no mu Catholic ahange to mu SDA umuntu amaite nganje no mu PG ahange to kubwa mu no Catholic abantu banga inogo kunoko batari go kwanania. Put a black mark next in it. Obeke gento kobwamo n'abana banyasaye ekaramwe mwamwaroro. Ebinte bire chi category isatu. Ekere bigocha yego toro kingama ene weterase chinguru cheringana toikere kobwamo no asama tuko omwelio. Ayo monyene ekere yesana ngakwira ni boroti bwaye. Bure yaringe ngakianu ngakimintere. Ngakijikanisa cheito chire ngakiesera kariere ngakiekenyorokera abana banyasaye. Nambe ya motu tebigwa segetabu kirikia Matayo 24 35 mbaka 39 unachiarenge chinga kikianu barenge kunywa barenge kulia barenge kunyoma bakonyomerania unabarenge kugora nakoni na kwagacha ngana bego chikoba ekero umwana umwanya bantago chikoira ni kobwa muno boroti bwaye amanganaya asaliri kobwa muno okoba gwinka asaliri kobwa muno chinguru cheri ngana ase chinka bono tubwate bibago gochakira ase chinka togocha cheche kanisa togocha chisukuru togocha chinyagitari togocha abana banyasase serikali yenyene ebina muno mwana uri okoro kusharo ni rutube university ya Matensa abogere iga itetuaga kwa nande kale murito ikina kiyamba kabono iga asinge nchechi besa abadi bogetia mo nebintu binde ne serikali abantu babo chigosoya serikali yenya bayigerera kobwamono bari be serikali kobwamono enkoro ingabayiga kobwamono tyatubegerera asinge njibatu wakirita chikura bono igeme chandera asobosi bwense amakweli arororo abantu bago itwa nemioro nechibunduki na asinge nchabantu bakwegerana oyo ne dini yaito oyo no mosabu chibu igaro mo SDA igaro mo Katoliki tyatwegerera aba Katoliki baminto nonye bayibete tyatwegerera aba SDA baminto asinge njo muntu oyo no modisio mo SDA no modisio mo Katoliki o mo PG bantu rero kene nkiyo kenya ko bagego kolekana yabere ko bwamono unenga kirianu ukosaba kwana kwangocha gocha asimara asimara bayarero asura se family asore ko bwamono ase kenyoro asore ko bwamono ase kanisa abana banyasamba ke serikali intole bunenga kiyanu ko bwamono buna yarenge omweli oye ekereto igo yaje kabasiria na intu Yesu nkwene nero buruti bwaye amangana tokokole kanisa ase konyoma na konyomerania asa mangana yo kulia na konyo amone chitengo abana banyasaye ngokorera tore kene ekere yesara ne buruti bwaye etoke ngantara ba motora aso mu cyori yesa atwariganiri amatera namaya okurandi no kuya esabato nengiya jumapili nengiya abali bagutimoka icyuma abaisilamu Friday nengiya lakini yamaene ngokora tore no wanja kwanya saye kuri ase serikali yote ya Kenya osensengima atobwata 99% Christian lakini amangana agokorekana asobosi bwense ose kuligere buna yaringe ngakiyanu amaena amangana yayiga yekorokia ebyorokere bya matuko mwelio nyasawo itakonya bangena balia nyasawo itakonya bagaka balia nyasawo akonye kubwamona abana baita basika mana bamura totenene burunga aseringana n'ekinguru cyeringana litokonye ekero tugokwa te abani go tuabase kanisa goja kunyoma na kunyomaligwa igo tuabese kanisa tochigosabirwa abana ko bayiboirwe tobase kanisa asinge ncheme chango tobase kanisa asinge ncho yo kwegokia lakini amarete itaburi tasige tabu kyoboroti munenga kieri anu batoregete family yamo abantu 8 ase kanisa yao ase kenyoro kiao ase ko bwamona urese gokole mirimo ngakyo bwamatebore yes ararangeli bono gangango kure arate banga bono kwira nero buroti bwaye abana banyasaye na atokenga toteberete konywa gototeberete kulia atoteberete gotenga atoteberete konyoma na konyomerwa tochegosira kale na kale lakini tuabere togo utomorero mwatata nyasawo itatokonye kero monte igwa mangana yaiga chinguru cheri ngana litokonye tubwene ko abana boburoti aseretaria Yesu yoro motorio ito amina watero kwake igo tumanye gokoro gosaba nyasawo itaba seseni watera wasaire